Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang dan selamat bergabung di channel kami, tentunya Wayang Topeng Kadaryono. Ayo tetap kita lestarikan budaya tradisional, karena budaya tradisional ini merupakan warisan dari nenek moyang kita. Tolong jangan sampai punah ya. Yang penting jangan lupa like, share, dan subscribe. Juga jangan ketinggalan tekan lonceng notifikasinya di bawah ini biar teman-teman tidak ketinggalan update video terbaru dari channel kami. Terima kasih dan selamat menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malem, Bapak Ibu seppo anom sè sanget dhân kaulâ moljâ'aghi. Selamat tapangghi lèbât kesenian tradisional Wayang Topeng Kadaryono. Pertama-tama, dhân kaulâ nyampèyaghi mator sakalangkong dâ' Bapak Kepala Desa, jhughân bersama perangkat, Bapak Muspika setempat, sè ampon aparèng kalonggaran malem mangkèn dâ' grup dhân kaulâ untuk sekedar aparèng hiburan dâ' masyarakat Cerme RT 8 khususèpon, luar dâri dârâ ka'dinto umumèpon. Sè kapèng duwâ', mator sakalangkong dhân kaulâ dâ' Saiful Bait, èngghi Ibu Siswani sarengngan Bapak Asis, Bapak Andi jhughân, Bapak Andi Wahyudi jhughân Ibu Holise, sè ampon sempat ngonjhâng grup dhân kaulâ kaangghuy alaksana'aghi otabâ nadhârèpon ngètan pottrana èngghi ka'dinto Nanda Irfan Mega Saputra, jhughân toron tana'èpon Nanda Puja Nova Dwi Andiani. Malar moghâ pottra-pottrè sè langsungngaghi khitanèpon jhughân nadhâr toron tana'èpon Nanda Puja, dhâddhiyâ pottra sè soleh, sè soleha, sè iman, taat, takwa dâ' sè kobâsa, cinta dâ' Rasulullah, abhâktè dâ' rèng seppo duwâ'. Amin, amin, Allahumma amin. Sè kapèng tello', mator kaso'on rabuna bapak-bapak jhughân èbhu-èbhu, adhi'-adhi' sadhâjâ sè soddhi ngoladhâna kesenian Topeng Kadaryono Malampèng, sè langsung topeng ka'dinto èpimpin sareng dhân kaulâ, merangkap dhâlâng, bâkkèl dhân kaulâ, budhu dhân kaulâ dhibi', Nanda Esti Komaria. Pangarep tor pamojhi dâ' para ajunan sadhâjâ. Malar moghâ malem mangkèn panjhennengngan apol-kompol ngoladhâna jhâjhârbâ'ân carèta otabâ lakon bisa aghibâ'â manfaat mongghu dâ' panjhennengngan. Mèlaèpon dhân kaulâ ngarep, ompamana dhâggi' tapangghi dâ' bhâghussâ carèta pondhut olabât è pedoman odi', tapangghi dâ' jhubâ'ân carèta anyonè buwâng sau-jhâuna. Bapa' Èbhu seppo anom sè sanget dhân kaulâ moljâ'aghi. Carèta sè bhâkal èpondhut malem mangkèn lèbât sèttong judul otabâ lèbât sèttong bul-ombul, Ronggeng Lali Jiwo, kèngèng èkoca'aghi Srikandi Lengger. Srikandi Lengger. Dâlem dâ' ajunan sè sottime mèyarsa'aghi. Kesenian tradisional wayang topeng Jhâbâ Tèmor sè èpimpin Kadaryono, bâkkèlèpon Esti Komaria. Anyo'ona dhu sapora saèngghâna bâdâ sala. Bâlulu dhâddhiyâ cengker, lamon cengker dhâddhiyâ tugghân. Lamon tugghân dhâddhiyâ nyèyor, lamon nyèyor ghâbâyâ patè. Lamon patè padhâddhi mènnya', lamon mènnya' sabâ' kadâmar. Lamon damar dhâddhi tèra', lamon tèra' dhâddhi paddhâng. Lamon tèra' dhâddhi paddhâng, ègheppa' sè dhâddhi patèna. Rassa segghut bulâ sè mèkkèr, lamon pèkkèr ta' nemmo èngghân. Èpaèngghân atè nyalèmor, nyalèmor sè dâlem atè. Lamon atè ta' ambu enga', lamon enga' dâ' ka sè samar. Mon sè samar ta' ghellem para', najjhân para' ta' endâ' paddhâng. Lamon para' ta' endâ' paddhâng, kèng ta' teppa' panyarèna. Atana'a kajuna odi', ngala' papa è paghâr tèmor. Atanya'a ka abâ' dhibi', saponapa karèna omor. Bâdâ dimma rèya? Eh? Bâdâ è dhisa apa? Bâ, bi' kan dhisa napa nèko? Siya, arèya sè èkoca' Dhisa Carmi. Dhu, mon tao ma' atanya dhika. Bâ, tako' ta' tao arèng dhiyâ ka engko'. Iyâ, ma' ta' tao jhâ' dhiyâ dhângkana pon dhika. Eh, Lè'. Napa? Ma' mapan satèya Kadaryono rèya. Iyâ, ma' mapana napa? Buh, lampuna ngarèdhop. Iyâ, èngghi jhârèngan ta' abhânta. Abhândhâ. Èngghi. Satèya mengnga' engko' mon ka Kadaryono. Bârâmma, Ka'? Katowana otabâ pimpinanna Kadaryono. Pa' Kadar dhibi'. Sè adhâlâng Pa' Kadar. Kadar. Bâkkèlla ana'na dhibi'. Bâh, èbâkkèlè ana'na dhibi'. Ana'na dhibi'. Sè bâbinè', ro? Sè bâbinè' nyamana Isti. Oh, Esti Komaria. Isti Komaria. Bâdâ polè. Adhâlâng ta' bisa. Ta' bisa. Dhâddhi bâkkèl. Dhâddhi bâkkèl. Bâdâ polè. Sapa? Tokang make up-a. Sapa? Binèna dhibi'. Embu'na dhibi'? Embu'na, embu'na Isti. Hai, ghânèka apoter ghâdhiyâ ekonomi. Sè palèng lebur apa, can bâ'na? Ma' leburanna? Bâh, bâdâ sè palèng gawat, rèya. Bârâmma? Satèya Kadar kan la seppo, yâ. Ghi. Ta' bisa nompa' sapèda dhibi' la, ta' bisa, ghi. Ngètèk. Pa' Kadar tako' kacellep, pon. Tako' kacellep la ta' bisa, jâ. Ghi, pas? Bâdâ tokang ojègghâ. Sapa? Mantona dhibi'. Mantona. Hai, arè mamokka' jâi'ân ka tarètan Carmir, nyaman dhika tangkèl dâina mon can bulâ. La, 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 la. Iyâ. Aghâibâ dhika. Bânnè jhârèngan molaè dâri jhârâghân, dhâlâng, bâkkèl, tokang dândân, tokang ojèk. Ghi mon ta' latèn kèya, Pa' Kadar molè lambâ' kan ngoli malolo, Kang. Iyâ, satèya. Bârâmpa polo taon ngoli malolo. Songghuna Pa' Kadar nèko pon napè ghi? Ongghuna pon ambuwâ adhâlâng. Ah, marèna. Ah, tapè ternyata, Ka', na'-kana' nèko pagghun kompak dâteng amè-rammè bân Pa' Kadar. Dan padâna orèng pèlana patèngghi. Pa' Kadar acolona patèngghi, bhândhâ tadâ' sakèng masarakat rokon. Padâ pon, Pa' Kadar kan orèng Talpos. Ah, bhender. Ghi mon merot akal ta' bisa jhârâghâni, kan ghi kan? Bhender. Ah, tapè berhubung ana' buwâ pagghun kompak, akhèrra Pa' Kadar ta' nompa' buruwân. Ca'na sèttong, "Terros, Mas." Ca'na sèttong, "Terros, Lè'." Ca'na sèttong, "Torè, Lè', terros nèka ghi' anu." Akhèrra Pa' Kadar aongghu' pas, "Iyâ la mara, sè penting poko' kompak, jhâ' mamalo jhârâghân." Ghânèka pèra'. Bhender. Dhâddhi, mon ana' buwâ semangat, jhârâghân noro' semangat. Bâ, èngghi, Ka', jhârèngan dhunnya ta' menjamin, Ka'. Mara ghulâ. Sè penting kanca kompak, Pa' Kadar maskèpon jâgâ rebbhu, tettep alayani ca-kanca bârâmma sè dâ'-padâ'â, jhâ' rèngan padâna rènga tatangghâ, tatangghâ asalèn, mandhâr kalara asalèn kèya, kan nga' ghâruwa. Iyâ, bhender. Èngghi bulâ ngoca', Pa' Kadar ngoca', "Iyâ mara jâ-kajâ." Soalla engko' jhârâghân ta' andi', bânnè jhârâghân soghi, kèdhi' bilâ jhârâghâna dhâggi' dâpa'-dâpa' ngènjhâma pèssèna lu, Pa'. Adâ', adâ' ro'-ro'an, adâ'. Bârâmma? Jhâ' mokka' jâi'ân, ra. Oh, dhika kan abâlâ ghellâ'. Engko' kan pèra' ngoca', engko' setoranna MBK, korang èkowa ngènjhâma ghâllu ka jhârâghânna. Tadâ' can la marè èkabâso amplop. Hi, dhika jhâ' nyamanna ghellâ' bulâ, sè dhika nelpon bulâ ngèdingngaghi. Bârâmma, jhâ'? Speaker bân Pa' Kadar. Marèn. Halo. Apa, Dè'? Bâdâ pèssè nganggur 400. Ghighina pèssè nganggur, yâ, nonggu. Iyâ. Ta' nyaman mon ta' èbukka' dhiyâ, kèrana. Mangkana ngoca', oh, Bârâmma, yâ? Mon ta' lopot nèko. Bârâmma, yâ? Lagguna kembalian rajâ, yâ, na, yâ. Iyâ. Jhâ' abâlâ dhiyâ, ra, Lè'. Yâ, ta' caremmet bulâ kadhika. Dina mon saompama dâri Pa' Kadar engko' ngènjhâma pèssè tadâ', pola towan roma ongghâ kèya rè marèna nyawer. Oh, jelas mon Ibu Kiswani, parlona bhâjrâ. Ana'na kancana ana'na engko' rowa. Sapa? Bu Siswani ghi' maso' è TK dhiyâ. Iyâ. Huh, Bu Siswani boros orèngnga. Masa? Bo, mon ana'na palèng nyango ngabi'â 5.000. Mon embu'na? Mon embu'na mon 50.000 sarè abi' yâ. Jhâ' ngapal-pal kèya lè-mellè. Ca'na bâ'na kan andi' karèkongan. Eh? Andi' karèkongan, ca'na. Karèkongan? Karèkongan. Boh, bânnè rèkong bulâ. Bârâmma? Mèkkèrè dhika bulâ pèra'. Arapa? Bânnè ma' ta' ghârjâ rajâ ghâllu mara ghurjhâm dhika dhu ngakan napè, ca'na bulâ. Bâ iyâ ngakan nasè', lu ngakan napa, Lè'? Pèra' bulâ mèkkèr, kèng ta' èkoca'aghi enten ka rèng-orèng. Bârâmma, ca'na? Buh, kaka' rè mara apa korbhina, ca'na bulâ. Bâh, tang korbhi kitit. Ma' kalor mara ghârdhu, ngghi. Ta' tao kèya ra polèn arèsan apa lambâ' kèran. Mon ca'na bulâ rèng lempo, anyamanan rèng koros mon ca'na bulâ. Iyâ, pagghun anyamanan rèng lempo. Yâ, ta' bisa. Oh, arèya. Tamoy nèko, tamoy nèko. Poser alam bor. Oh, poser alam nèko. Poser alam, ya, Alhamdulillah. Yâ, adâ' Pak Harli nèngghu kèya rèya. Iyâ, masa? Bâdâ. Bâdâ. Ghellâ' tatemmo bi' engko', ongghâ bulâ, Lè', yâ. Soro dânjâ Pak Dewan, kowa. Anu, berrâ', Pak Harli. Berrâ'. Berrâ'. Padâna dhika, padâ berrâ'na. Padâ. Oh, jârèya, Pak, totok polè, Pak. Wah, dhâggi' ca'na. Sia. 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 Nemmo. Molaè pattola ta' ajhâlân bân karèjhâ. Odi' noro' Pak Kadar rabbân malem. Èkabâlâ'â ka kabbhi rèya, iyâ. Ta' caremmet bulâ. Iyâ. Ontong yâ cè' Pak Kadar jânowa. Bârui pattola. Bârui ta' ghâbây, iyâ. Mon rèng koros apa nyamanna? Nyamanna rèng koros, Iyâ. Manfaatta. Iyâ. Kabbhân budi serra', mon aghunjeng kan nammang. Nammang. Pas bilâ toju' neng sella'an, maskè apa nompa' taksi, aman. Aman. Tapè mon rèng lempo padâna dhika, biyasana èkatoju'i rèng sorang, bilâ dhika nompang, korsè duwâ'na èkadhibi'i dhika. Sia. Jhâ' pèra' rèng koros, orèng lempo rè bânnya' kalebbiyanna kèya. Iyâ, dhu napèna, Ka'? Bâ, sè jelas sè partama. Iyâ. Binè ta' osa mellè spring bed la bâdâ engko'. Oh, nyaman nongghu. Nomer duwâ', orèng lempo pas andi' mattowa, pastè èsayangè bi' mattowana. Iyâ, ma' bisa. Bâ'na ta' tao ka engko', Kè'. Bârâmma? Yâ. Sè partama engko' ta' pernah èsoro kasabâ'ân bi' mattowa jâ. Iyâ, napè? Iyâ, tabunna tako' ancor. Tako' èkacècè'è bân dhika. Adâ'. Ta' mon mattowana dhika, kèng mon bulâ dhâddhi mattowana dhika. Bârâmma? Asaka' ta' ngangghuy sapè bulâ, tan. Bârâmma? Mastè dhika èsaè' bân bulâ. Dhâddhi engko' èpaghântè sapèna? Nyaman ghuru kacellot napa ancor, kan berrâ'. Iyâ. Tapè sapè satèya bânnya' ghering, ca'na. Boh, èngghi ongghuna, Ka'. È bengko bânnya' sè ècapo'. Wih, dissa' bânnya' kèya. Anapè kokotta ècapo'. Kadhâng nèko ajhâilân, taghâr nèser bulâ ka petani. Oh, nèser ongghu pè-sapè bânnya' sè ghering. Èngghi. Tapè, mon è bengko, bengkona engko' yâ dhiyâ RT 14. Ngghi. Bânnè pèra' sapè nyatana. Napè sè ècapo'? Tang mano' ghering kèya, mara. Bâ mano' endi ka ghering? Jhâ' anowa. Sia, sia, sia. Ai ma' ta' parcajâ ka engko' rèya. Bârâmma, bârâmma? Arowa tang mano' yâ biyasana mon ghu-lagghu ghi' buru bu-sobbhu rowa, ayat. Èngghi. Arowa biyasana laju toju' ter-koteran yâ dâ'na korongnga, satèya tadâ'. Bâh, malempo. Lempo? Ai mè' ta' èpakanè, mèyan. Bâh, mon pakanna cokop. Mè' ta' èpandi'i sakalè. Pandi'i malolo. Mè' ta' èènomè. Marè. Ma' bisa, ma' bisa. Arowa kadhâng, yo. Bân polè mon kalowar maso' korong, arowa segghut. Satèya ghi' ta' maso' kanan, lèca' laju tang mano'. Mano'? Mano'. Mano' adhâs napè? Bânnè. Napè? Mano' ella rajâ bukka' dhiyâ, Lè'. Mano'na sapa? Mano'na engko', Ya, ko'. Rosak colo'na, Lè'. Bilâ ngènga'è taon 2022 nèko ghi, Ka'. Iyâ. Bânnya' masalah, bânnya' peristiwa, bânnya' ujian. Bhender. Kèng maddhâ jhâ' ngongo'an, karna Allah ngoji bulâ bân dhika, berhubung Allah nèko cinta ka bulâ bân dhika. Iyâ, jhâ' Napè ropana cinta? Sèttong, biar ningkattaghi katakwaan, duwâ' ningkattaghi kasabbhârân. Iyâ. Karna nèko sè ngator kabbhi sè kobâsa. Sè kobâsa. Ekonomi morat-marit, bulâ bân binè taghâr bârâmpa taon ghi' Pa' Kadar ta' nebbhu. Akhèrra bulâ mokka' usaha bân nè'-binè'. Apa usahana jârèya? Ajhuwâlân nasè' peccel neng è rung-bârung nè'-kènè' è bengko è adâ'ân. Bâ peccel-peccel kacang apa peccel apa? Bâ, bânnè, peccel lele. Oh, nyaman rowa, Lè'. Nyaman rowa, nyaman, Jot. Nyamanna nyaman, Ka'. Bârâmpa, Ka'? Berjalan 5 bulân, ta' cocok. Iyâ. Bân bhândhâ bânnya' rogina, berhubung lelena larang. Oh, lelena larang. Marèna bârâmma jârèya, Pa'? Akhèrra bulâ andi' rencana. Lè', napa, Kang? Anèko ta' nyaman, ten. Lele larang nèko ta' cocok bân palappa bân sè'-nasè'na. Bârâmma bulâ jhâ' aterna'a sambil lalu, Lè'. Ah, nyaman, Kang. Ta' osa mellè ka rèng lowar lèlè, can. Nyaman nongghu, mon. Jalan terros, Ka'. 3 bulan bulâ ternak, adhu. Aghâbây ghubângan è adâ'ân, kan. Kèra-kèra 4 meter kalè 3 meter. Èberri'i lèlè bân bulâ pertama bâbâllu'. Ternyata sanonto, adhu. Jor-ajor. Jor-ajor amara lengngen. Sepa', kè. Dulu manna dhika ghi. Bârâmma? Bâktona panèn. Nè' binè' noro'. Lè'. Noro' manèn? Madâ, Lè', panèn, can. Èngghi, Ka'. Pon. Lèlè adermot-dermot pon è kolam, pon. Jor-ajor, pon. Iyâ. Ngabâs ka bulâ, ajhulto' nyellem, ajhulto' nyellem. Wah, langsung acabbhur bulâ. Enten bulâ ta' ngangghuy jhâring sèro'-sèro', enten. Ta' osa, jâ. Langsung èragâi bulâ. Ragâi kennèng, ragâi kennèng. Yâ, Lè'. Ontallaghi, yâ, yâ, polè. Wuh, kèrana nè' binè' ghâghirân panènga nyaman mèghâ' bulâ. Bârâmma, pas? Noro' kèya alonca' ka bâbâ. Ka bâbâ. Wah, nèko, Ka', nèko. Ah, nèko, nèko, nèko. Akar, kar, kar, kar. Pas nyangkeddhem ka lèlèna bulâ. Ka lèlè? Enjâ', anu, ah. Ai. Ah, nyangkeddhem. Sè èocol bulâ cerrèng. "Adhu, embo' bânnè," ca'na bulâ. Ai, bârâmma jârèya? Lopot nyandhâghâ teppa' ka lèlèna bulâ. Bulâ ongghâ, Ka', bilâ tèngghu cang lèlè, Ka'. Lampa takoko ghina, adhu, ling-bâling dhi' bulâ. Samènggu bhenteng ta' kennèng èangghuy, ten. Kabâlâ ra ka binèna engko' terro mellèya lèlèna ghi' bâdâ enjâ' kowa? Yâ, macem-macem. Sè la pon bâling ko mellèya lèlè, dhika. Bâ ta' nèng ghi' bâdâ enjâ', jâ? Adâ', pon ta' kennèng ngangghuy samènggu nèko èntara ka puskesmas bulâ. Yâ, puskesmas ko. Madâ cara nèko, Boy. Bârâmma? Ta' nyaman mon pèra' nèng lan-jhâlân nga' nèko. Iyâ, mayu. Pa' Kadar ca'na kabârâ amaèn è compo'na Ibu Siswani. È Carmi. È Carmi RT 8 mon ta' kalèro. RT 8. Ghuru anadar ca'na, Ka'. Aniyat berarti. Aniyat sèttong ngètan kompoyya Irfan, bân duwâ' matoron kompoyya sè nyamana Puja. Puja, Puja, ghuru. Puja. Sanonto Ibu Siswani nèko pon essana ghâllu niyatta. Alhamdulillah. Karena mangkana mon niyat, jhâ' aniyat ka sè laèn, langsung aniyat ka Pa' Kadar, pon. Kaulâ ma' nemmo lako. Iyâ, engko' bhendhâ ta' juwâl pattola polè, dhiki. Èngghi rowa, pattola macet bân karècè', pon. Adâ' la. Adâ', pon. Tapè rèya topèng nyaman ongghu. Bârâmma? Mon bâjâng topèng kan biyasana topèngan pèra' engko' sè ta' topèng. Atopènga jârèya kan tadâ' sè seddheng ketika topènga. Iyâ, tadâ' jârèya nè'-kènè'. Èngghi rowa. Mara jhâlâna. Madâ nèngghu dâ. Tapè nga' nèko. Bârâmma? Orèng nèngghu bân nèngghu bhidhâ. Mon nèngghu marè lawa' molè, pon. Mon nèngghu? Tapè mon nèngghu nalèktèk jhâlâna carèta. Sè bhâghus pondhut, sè jhuwâ' buwâng. Karana malem sanonto, carèta samalem bhenteng ta' kèra bâdâ bhâghussa malolo, ta' kèra bâdâ jhubâ'na malolo. Jhubâ', beccè', sèyang, malem, lakè', binè', nèko ta' apèsa. Ah, ta' kèra apèsa, jâ. Nah, kan mangkana, maddhâ, rèng carèta nèko permintaan dâri Ibu Siswani, iyâ, Pa' Kadar bisa laksana'aghi. Walaupun carèta nèko pon malè lambâ', La li-bâli, la li-bâli di darat, di YouTube pon bâdâ. Tapè Ibu Siswani Serena nèko kowasa malem mangkèn. Ah, bhender. Sanonto bulâ kodhu alayani. Iyâ, kodhu, Cet, la. Ghi, dâ'. Ayo. Bânjâ dâ' tèmor, Carmè dâ' tèmor. Iyâ, yuk. Ghi, dâ', dikenneng yâ, dâ'. Mayu, mayu, jhâlân. Mayu, mayu, jhâlân. Nèngghu. Maddhâ. Bâjâng topèng. Maddhâ. Bâjâng topèng. Woi. Kadar Yono. Mayu, mayu, jhâlân. Mayu, mayu. Ding kading ding mowarana. Ding kading ding mowarana jhârghâna. Sello' potong èghânjhâ sapè. Èkaèdhing sowarana Bu Siswani. Èkaèdhing ma' sowarana perro' caltong arassa matè. Ngala' talam aghâmbhâr bhâjâng. Ngala' talam aghâmbhâr bhâjâng tarètan. Mellè cangkèr bulâ mong tadâ' kodhungnga. Ngako Islam torè abhâjâng. Ngako Islam torè abhâjâng. Lè ta' mongkèr ma' aghâmana. Talam raca' ma' jhâ' pamèrèng Pa' Asis. Talam raca' jhâ' pamèrèng. Ngala' gellâs bâddhâna aèng. Salam oca' ka Pa' Kadar, jhâ' pakèrèm Pa' Asis. Salam oca' ka Pa' Kadar, jhâ' pakèrèm. Lamon bellâs kalomotan torè amaèng. Paraona Bu Siswani mowa bujâ. Paraona mowa bujâ. Bâdâ bâto è dâlem pangkèng. Pangèstona ka Pa' Kadar jhâ' bâbâ Bu Siswani. Pangèstona ka Pa' Kadar jhâ' bâbâ. Torè papagghun ma' padâna mangkèn. Rènnya'. Soro kella ngala' pellem mè' campor ghâji. Andi' ana' torè pas sakola. Bilâ malem soro ngajhi. Bilâ malem ma' soro ngajhi. Sè ghânèka ana' bulâ kang songot, dhu pangèstona, Ka', ma' ètarèma, Ka', songot, dhu sè ghântheng ma' kumis bârâjun. Pangèstona kang punawi ma' jhâ' bâ-obâ. Atarètan, Ka', kalabân bulâ. Atarètan, Ka', punawi kalabân bulâ. Èghibâ'â ma' rari Madhurâ, nonton embi' sè nyèmpang tètè, ètètè mè' alonca'. Sampèyan odi' torè ngastètè. Bilâ matè mè' sè ta' kasta'a, bilâ matè mè' sè ta' kasta'a. Sè nem-ennem daun delima, lalèma sè padhi ètabur. Torè jhâ' senneng odi' è dhunnya. Torè paènga' dâ' sèksa kobhur. Torè paènga' dâ' sèksa kobhur. Atolè-tolè ka' dhika è jhâlân. mesem-mesem, cakrawala mongging tèmor. Aèng ebbhun notobi cahayana. Laon-laon molaè nyonar akadhiyâ soca mèra. Èssèna alam padâ mèsem nandhâ'aghi padâ bhunga. Nalèkana kaoladhân, ghunjhegghâ bhumè ta' panangghungan. Ombâ' saghârâna lebidhi rajâna, ghunong-ghunong padâ leddhu', acora' ta' tatemmowa ka ghu-lagghu polè. Kabingongan sadhâjâ ommat, bingong dhâlem partobhâdhân anyo'on dâ' jhâlân salamet. Nalèkana sa'at mangkèn èkatarèma pan-ponapan parnyo'onanèpon ommat è alam jhâghât, ma' onèng-onèng dhâk sakala arè meddhâl ngombâr mongging tèmor nandhâ'aghi bâjâ lagghu. Tèra'an ta' panangghungan dâtas bâng-abâng. Kaoladhân, ghunong-ghunong padâ manjheng dhâddhi pakowana bhumè. Tasè' ngampar ta' èpangghi ka'dhimma poncana. Bhurun alas, salang sambit, dâjâ, lao', bârâ', tèmor, un-dhâunan padâ alèmbây sambiyâ tandhâ. Kasadhâjâna padâ nyokkorè ponapa paparèng dhâri Sè Maha Agung. Nalèkana paddhâng alam jhâghât, mala kaoladhân mangkèn, alas sè nalebidhi rajâna, alas Tibro Soro, alas sè angker, bhurun alassa bengngis-bengngis, ghâlek-ghâlek, namong ta' dhâddhi tantangan dâ' sèttong rato kasohor sè ampon maso' dâ' alas panèka, èngghi Prabu Sosromoko, rato kasohor Naghârâ Gilingwesi. Jhâu dhâri naghârâna bâdâ sèttong tojjhuwân, kaèrèng orèng kaparcajâ'annèpon, tanang kanganèpon, èngghi panèka Patih Among Dento, Patih Amang Morko. Gradhebbhân sowarana, rosaghi parjhâlânan. Lè' Among Dento, apa polè bâ'na, Amang Morko? Kaso'on ta' iyâ? Jhâu dhâri naghârâ Gilingwesi, dhâlem parjhâlânan bâ'na teptep ngèrèng sèngko'. Tantona la ngartè tojjhuwân ngèstoghi dhâbu. Tojjhuwânnèpon Junandhâlem teptep ta' bisa èobâ. Kodhu panjhennengngan dâ' ka Pandhâbâ, Ghustè. Ho, ho, iyâ, kodhu dâ' ka Pandhâbâ. Tapè kaso sakejjhâ', kendhek ghâllu, Lè', kendhek, kendhek. Kadhung ajhânjhi, Lè', dâ' alè' Mordoningrat. Mordoningrat ngoca' ghellem akabin. Bilâ'â bhâi ma' hatta sèyang, malem ngadhep ka pangolo pas akabin, kèng mènta sèttong mas kabin, iyâ arèya cèthagghâ Janoko. Sèngko' kèng ajhâlân bhâi, Lè'. Kèng ajhâlân, kèng sanggup bhâi. Ongghuna engko' pèkkèr ragu, Lè'. Karan Janoko Saktè Mandraguna kakasè Dèwa. Tako'-tako' engko' dâpa' ka Pandhâbâ pas abâli nyama. Ghustè Prabu, mènorot pamangghi abdhi dhâlem, jellas manabi ta' sanggup dâ' Mordoningrat malo, todus. Sabâb Junandhâlem èkoca'aghi Rato Kasohor, jhughân Saktè Mandraguna. Kèng manabi okor kasaktènèpon Junandhâlem, Ghustè, pajhât ta' aokor sarengngan Pandhâbâ, lebbi-lebbi Pandhâbâ, parnengnganna Pandhâbâ èngghi Janoko. Janoko panèka kakasè Dèwa, Ghustè. Ma' Junandhâlem. Abdhi dhâlem sakalè sasarangan prajurit ngadhebbhi Janoko sè jellas ta' kèra mampu. Iyâ, Lè'. Mon èpèkkèr bhendher oca'na bâ'na. Tadâ' salana. Tapè kadhung sanggup masa' iyâ pas abâliyâ. Kan ko' todus dâ' Mordoningrat. Ghustè, Junandhâlem ta' parlo rèkong, karan abdhi dhâlem enga'. Junandhâlem ghi' andi' ponakan sè bâdâ neng è dhâsarra Ghunong Gokarna, èngghi ka'dinto Radèn Melokromo. Mènorot abdhi dhâlem, Ghustè, coma Melokromo kèra-kèra dhâggi' sè mampu maso' dâ' ka Madukara otabâ dâ' ka Pandhâbâ ngetthok cèthagghâ Janoko. Yakin abdhi dhâlem, Ghustè. Dhâddhi tong-sèttong ajhâlân ngèrèng, Ghustè. Nyo'on tolong dâ' Melokromo, dâ' pasèra mon ta' Melokromo sè bhâkal abhânto Junandhâlem, Ghustè. Oh, iyâ, Lè'. Iyâ. Bhendher among dhânto. Mayu' satèya. Temmonè cang ponakan. Ontong pèkkèrra bâ'na tabukka'. Arè mè' sakèng la pètodhu dâri sè morbhing jhâghât, pètodhu dâri Dèwa, sèngko' bhâkal dhâddhiyâ jhudhuwân kalabân Dèwi Mordoningrat. Mayu, Lè', terrossaghi parjhâlânan. Artèna, maju, adhebbhi Melokromo è Ghunong Gokarna. Ngèstowaghi dhâbu, abdhi dhâlem tettep anjhumorongè. Ayo, Lè', Amang Morko èrèng Ghustè Prabu. Ngèstowaghi dhâbu, ngèrèng, Kakang. Ta' èkacarèta jhâlânna Prabu Sosromoko. Kaulâ dhân mangkèn è Ngamarta. Sè ka'dimma sabellunèpon kaulâ dhân naghârâ Ngamarta. Pertamanan Gilingwesi sè talèbât rajâ. Dèwi Mordoningrat sè ampon abit èkarangkèng sarengngan Prabu Sosromoko. Ta' èkaddhungèng mangkatèpon Prabu Sosromoko sè sanggup kaangghuy nyarè mas kabin sèrana Radèn Janoko. Èkacarèta mangkèn è pertamanan Gilingwesi, Dèwi Mordoningrat sè acora' èngghi ka'dinto kasta. Aromasa kasta lantaran nogas otabâ mènta mas kabin. Tojjhuwânna coma ngaposè dâ' Sosromoko. Menorot akalla Mordoningrat, ta' mungkin Janoko bisa èpatè'è. Namèng èkèr-pèkkèr jân abit, jân aromasa kasta, jân aromasa kalèro abâ'. Matennanga pèkkèrra dâ' partamanan, yèrèng pangladhinna. Sabellun dâpa' dâ' partamanan, pangladhin ampon onèng kabherrâ'ânna karèkonganna Dèwi Mordoningrat. Satèngka' du tèngka', pangladhin panèka ampon adhuluwi maso' dâ' labâng partamanan. Dadah. Bye-bye. Halo, dadah. Dadah. Halo. Iyâ, selamat malem, dâ' tan-tarètan Cerme RT 8. Selamat tapangghi polè bân Pa' Kadar Yono, pon kabhârrâ tabârâtta. Gosip padâ bâdâ, Pa' Kadar tema amatè. Alhamdulillah, bâdâ mandhâr èpalanjhângnga omor sampèyan, Pa' Kadar. Mandhâr èpalanjhângnga omor bân sè kobâsa. Telpon cak-ngaracak, pocak bârâ', tèmor dâjâ lao', Madhurâ sampè' bâdâ kabhâr, nelpon ka Pa' Kadar, tadâ' omor. Alhamdulillah. Orèng sè andi' pèkkèran padâna panèka, dhuli èbukka' pèkkèran sareng sè kobâsa, dâ' jhâlân sè loros, yâ. Mon bâdâ Pa' Kadar, aghâremmot rèya. Bilâ engko' neggis, para' pon bhukkè, kowa. Huh, madâ nèngghuwân onto kerrong ka Kadar, kowa. Ongghuwân nongghu bu'-embu' ranya'è ghellâ'. Ghellâ' Pa' Kadar buru dâteng bâri' emba ro sè budiyân, Pa' Kadar nyalèk makka budiyân. Pas ngoca' nyaè ro, "È kemma nyamana Kadar?" Terro tao ghiyâ, nyaè, yo. Nèka, nyamana rèng èsto nèka Pa' Dirman selalu ada. Nèka dâri Kecamatan Prajegan dâpa'. Anapa marghâ? Karena èsto ka Pa' Kadar. "Pa' Dirman, kasetnya sudah selesai. Ambil di rumahnya Pa' Kadar, ya." "Sudah, ya." Nyambi pèssè ambi, Pa'. Sakalangkong, Pa' Dirman, cara ghânèka. Malem mangkèn nèka, ca-kanca sè dâri Panji, Mas Martono bersama keluarga, mangkèn juga ada di tengah-tengah kita. Anapa marghâ? Karena padâ èsto ka Pa' Kadar. Mon ta' èsto, dhu tèdung arapa. Lep-cellep polè mor-nèmor cara nèka. Anèka nyamana rèng nyambhung sè atarètan. Mon pon padâna nèka kan mapan nèngghi. Dhâddhi, napa ghi silaturahmi ghuru jhâ' papeggâ'. Dhâbuna Rasulullah, Omor ètambâ, rejhekkè ètambâ. Cara ghânèka. Anèka Bu Kis, bo, lambâ' pon niyat ka Pa' Kadar nadhar. Nyonata kompoy bân matorona kompoy. Ternyata napa, ghi? Alhamdulillah, mangkèn pon essa, pon jembhâr Bu Kis sakalowarga. Artèna Irfan bân Puja pon ètèmang bân Pa' Kadar. Napa polè Pa' Andi rèng seppona nèka? Pa' Andi Wahyudi bân Ibu Holisa. Oh, sènga' dhika, Lè', pateppa' ngarabât ana', ghi. Karana aghâbây ana' nèko ghâmpang, maskè neng è tegghâlân dhâddhi. Tapè sè rèkong ngarabât ana'. Bilâ ana' sala tèngka, Lè', rèkong ka rèng towa ongghuwân. Mèlana molaè sanonto maddhâ bimbing Irfan dâ' jhâlân sè bhendher, pasakola, pangajhi, ghi. Anèko, Lè', ghunana rèng towa. Padâna Puja nèko èbhârâddhâghi dâ' ka dhâlubâng, dhâlubâng potè, ro polos, suci. Nah, anèko, Lè', dhâlubâng nèko terserah dhika bân Lè' Andi, bân jhughân alè' Holis. Ètolèsan apa dhâlubâng nèko? Celleng kè', mèra, biru kè', terserah dhika. Sè maksod, bimbinganna pateppa' ka ana'. Maddhâ bârâmma ana' sè dhâddhiyâ ana' sè soleh bân sè soleha. Ta' adâ' sè kobâsa, artèna senneng cinta dâ' Rasulullah, abhâktè dâ' ka dhika bân ka bapa' ebhu. Nah, cara ghânèko, pajhât ta' ghâmpang, Lè'. Tapè mon pon ana' mapan, tantona rèng towa nèko bhunga. Tapè mon pon ana' asalèngka', Lè', adhu, serbegghâ padâ bâdâ. Moghâ-moghâ, kè, Lè', dhika mampu abimbing ana' Irfan bân jhebbhing Puja nga' rowa. Anèko jhâ' nyamana pon padâ kerrong, tan-tarètan, ghi nga' nèko jhât bilâ pon padâ kerrong. Tantona, napè ghi padâ pol-kompol cara nèko, bhunga bulâ rassana atè. Alhamdulillah, èngghi. Kadhi ponapa kabhârrâ? Ca-kanca Poser Alam sadhâjâ nèka, tora get-joget bân kaulâ. Akan dilayani karena ka'dinto diabadikan, ghi, èsoting bân Bu Kis, èsoting pas maso' ka YouTube. Alhamdulillah, cara nèka nabâng ka Pa' Kadar ka di tèmor. Ghi, kaso'on nèka mawar mèra napa mawar berduri napa mawar nyoco', ghi. Oh, janda kembang. Berrâ' sangghâna dhâddhi randhâ ngodâ. Arowa. Oh, èngghi, ongghu. Ya, kaloppaè. Jhâ' ca-kanca event radio kabbhi. Jhâ' rèngan pas potos yudara. Akhèrra Pa' Kadar bânnya' sè loppa. Wo, mon yatè pagghun asambhung, Lè'. Pagghun asambhung sè atarètan dhunnya akhèrat. Kaulâ mangkèn aget-jogeta, Bu Kis, kemma rowa. Pak Aziz yang dari Lumajang, monggo, Mas, nyawer ke sini. Ghellâ' ngoca', Bu Kis, "Adâ' lantè' dhuwi'è," ca'na. Adhu, ka, torè kennèng kosango dâ' dâjâ. Kaulâ Tanjung Gelugur, Kecamatan Mangaran. Kèng dâri èstona ka Pa' Kadar, "Yu', Biyang, ajhâlâna nabbhu Bu Kis è Carmè RT 8." "Èngghi torè, Pa'," èko. "Tapè bâ'na jogèt, yâ, Biyang." "Èngghi siap, Pa'." "Kaulâ ngèbâ lagu napa, Pa'?" "Arowa Bu Kis, lebur mon asampèr lèrès patot, yâ, bâsaghi ko aro." Ayo. Ya. Yuk. Ayo, Pak Terman. Nyaman, rè. Sampèr lèrès ka bâthèk lasem, mon la lèma' bulâ mellèya, bulâ alèrè ka dhika pas mèsem. Mon dhika enga' ka bulâ mulya, sampèr lerres ka Bhâthek Lasem. Mon lalèma tadâ' bhârângnga, dhika alèrèk ka bulâ kèr-mèkkèr, polana bulâ ka pajhât tarèsna. Ayo. Ya. Ampon èkabâdhi Allah, dhika kalabân bulâ, sanonto pon tatemmo, pon padâ tarèsna. Ya. Ampon takdirra Allah, dhika kalabân bulâ, moghâ tarèsna odi' sampè' matè. Sampèr lerres ka Bhâthek Lasem. Mon bârnana dhu cè' bhâghussa, rassa ta' kowat lè' mon dhika mèsem. Dhu angghâr matè ka' ta' apèsa'a. Ampon èkabâdhi Allah, dhika kalabân bulâ, sanonto pon tatemmo, pon padâ tarèsna. Ampon takdirra Allah, dhika kalabân bulâ, dhu pagghun tarèsna'a, odi' sampè' matè. Sampèr lerres ka Bhâthek Lasem. Mon lalèma bulâ mellèya, bulâ alèrèk ka dhika pas mèsem. Mon dhika enga' ka bulâ mulya. Yo. Ayo, Rè. Nyaman, Rè. Ampon èkabâdhi Allah, dhika kalabân bulâ, sanonto pon tatemmo, pon padâ tarèsna. Ampon takdirra Allah, dhika kalabân bulâ, dhu pagghun tarèsna'a, odi' sampè' matè. Sampèr lerres ka Bhâthek Lasem. Mon bârnana dhu cè' bhâghussa, atè ta' kowat, adhu. Dhu angghâr matè ka ta' apèsa'an. Alhamdulillah. Nyokkor dâ' ka Sè Kobâsa, bâdâ kèya rajhekkè, nèng-kennèng lagghuna ka napa ghuru, sè rè-saarè atu sapatu ro. Arowa nyebbhâr rowa. Èngghi jhâ' bânnè salana rowa, salana kaulâ. Lantaranna kaulâ lè'-sellè' bân tatangghâ neng è bâbâna perrèng, neng lèncak, è naongnga ro. Sè atu sapatu dâteng, maddhâ biyang ngampra pondhâ, enten bulâ ta' ghâthak. Ta' kèra ètagi ten, jân. Mangkana ngampra mangkèn lagghuna èdâtengngè pon. Pernah kaulâ taghâr nyono' ka bârâmma soko ètajâ', arèya buru dâ' emma rèya, kalowar, kalowar, jân. Èngghi jhâ' bârâmma'a polè pon ekonomi ta' cokop. Jhâ' rèngan kaulâ mella' bânnè nangalè dhunnya, mella' pas kaulâ nangalè pètho' noro' arao ka sabâ. Alhamdulillah, Bu Kis nèka pon ètakdir bân Sè Kobâsa. Alhamdulillah, mangkèn Bu Kiswani nèka pon cè' jembhârrâ kaulâ ngabâssaghi. Bân ngabâssaghi ghellâ' tamoy ampon bhâjjhrâ, ghi, ghulâ bânnya', bherrâs bânnya', sè nyamana pèssè bânnya'. Maènga' kaulâ ka Pa' Asis bân Bu Kiswani, Siswani sènga', ghi. Marè kaso lagghuna sampèyan, Bu'. Abâlânjhâ ka KDS, pacokop kalambhina, make up-a. Kaka' lakè' èngghi ka Asis, pacokop make up-a pon, ghi. Bulân dâteng ta' osa mellè kalambhi, nyalajâ mabâli ompangan. Pon marè kaadâ', tapè enten kaulâ ghellâ' ngèdingngaghi siaran, bânnya' bâlinna èkowa. Bânnya' kembalianna, berarti Bu Sis nèka napa bâten nyimpen. Mon pon namen pastè abuwâ, nga' ghuru aghi. Torè nèka, kaulâ mojhi kalowarga kanja Bu Kis nèka, mandhâr èpakellara siara Mekkah Madinah. Sè nèngghu nèka, mandhâr èpakellara kèya. Pa' Kadar, kaulâ ma' ta' patè ngangghâi nga' rowa. Ghi, mong pon bâk aman sakonè' mangkèn, mong pon cara ghânèka, ghi.